Cześć, witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Tym razem luźniejszy materiał, troszkę gameplayowy, troszkę poopowiadam. Gra Once Human. Niedawno premierę miała na Steamie. Jest to gra Survival MMO w świecie zombie. O, tutaj kolega nam przyniósł troszkę rzeczy, to też Wam zaraz poopowiadam, o co tutaj chodzi. To nie jest Palworld, mniej więcej podobnie to wygląda, ale tak, wracając do tego. Z czym mamy tutaj do czynienia? Jest to Survival MMO w świecie zombie, tak jak wspomniałem, ale nie tylko. Mamy tutaj też dewiacje, mamy też gwiezdny pył, który tutaj wszędzie jest obecny i powoduje skażenie, przez co ludzie zamienili się właśnie w wcześniej wspomniane zombie i dodatkowo w różne dewiacje. To jest połączenie zombie z różnymi właśnie jakimiś przedmiotami elektronicznymi, bądź niekoniecznie. No i mamy chociażby taki przykład, jak ja tu mam na przykład taki domek jakiegoś ziomeczka ze stali. Tutaj mamy motylka i to są właśnie dewiacje, które możemy tak jakby pozyskać. Możemy je zdobyć i oczywiście te dewiacje też występują jako różne potwory elitarne, czy tam w dungeonie jakiś boss główniejszy. I co się z nimi zrobi? Co się z nimi robi? Mamy tutaj właśnie przykład tych akwariów, w których je przytrzymujemy. Więc możemy sobie, jak zdobędziemy takiego, możemy sobie do tego akwarium włożyć i on będzie wykonywać nam jakieś czynności. Akurat ten zbiera mi skały, ten tworzy mi jakieś ciasteczka, a ten jest razem ze mną na polu bitwy. Mam go aktualnie w plecaku, mogę z niego korzystać i on mi pomaga w walce. Ok, to tak mniej więcej jak wygląda tutaj, z czym mamy do czynienia. Gra typowo akcyjna, mamy MMO, jest element survivalu i oczywiście base building. Na to się musicie nastawić, jest tego tutaj sporo, jest na to mocny nacisk. Jak sobie zobaczycie na dole, mam pasek mojego statusu, zdrowia, możemy się napić, tutaj mamy pragnienie nam podskoczyło i możemy sobie coś na przykład zjeść, zjemy sobie, będziemy mieć troszkę lepiej z naszym brzuszkiem. No ale co dalej? Dalej mój pasek nie jest pełny, bo jeszcze mamy coś takiego jak tutaj poczytalność, tak to określę. Ta poczytalność wpływa na nas ten gwiezdny pył. Jak zbytnio przebywamy w miejscach, gdzie jest ten gwiezdny pył, albo się męczymy, no to nam się to tutaj zbiera i przez co nie możemy się uleczyć do samego końca. Żeby to zniwelować, musimy się położyć do łóżeczka, przespać się troszkę i wtedy nam się tutaj to podładuje. Niestety na tą chwilę nie ma czegoś takiego, że nie wiem, śpi godzinę i mamy święty spokój, tylko niestety musimy sobie poleżeć w tym łóżeczku. Ja tego tutaj nie będę robił, to będzie za długo trwało. Ok, jeżeli chodzi mniej więcej o te elementy survivalowe. Teraz oczywiście mamy base building. Na to musicie się nastawić. To na pewno sporo czasu spędzonym właśnie w basecampie. Jak to wygląda? Po mniej więcej 15 minutach samouczka trafiacie już do całego świata. Tutaj, mniej więcej na początku w tym miejscu. Wybieracie sobie jakieś sensowne miejsce. Pamiętajcie, żeby od razu nie postawić byle gdzie, tylko jakoś w miarę sobie poszukać. Oczywiście mamy tutaj też budynki innych graczy, to są terytoria. Każdy ma swoje terytorium. Na tym terytorium stawiamy sobie naszą bazę i oczywiście rozbudowujemy ją. Ale to nie jest takie proste na samym początku, bo no nie mamy wszystkich blueprintów, nie mamy wszystkich możliwości, a potrzebujemy sobie na przykład, nie wiem, ławkę do zasobów zrobić, ławeczkę do broni, maszynę, która nam rozwala tutaj przedmioty, to mamy tak zwany scrap. Rozwalam sobie, no i dostaję przedmioty potrzebne do krawcenia. Tutaj mogę sobie gotować, tutaj mam piecyk do przepalania rudy na inne rzeczy. Czemu on tutaj stoi? A to też jest ważne. Czemu stoi tutaj piec, a nie tam jak wszystkie maszyny i czemu tutaj na przykład radyjko stoi? Bo te wszystkie nasze maskotki, dewiacje, których korzystamy, mają coś takiego jak bonusowe wymagania, które pomagają im uzyskać lepszy nastrój i odzyskiwać szybciej moc. I tutaj na przykład mam czerwone światło i wysoka temperatura. Mam czerwone światło tutaj,
pada mi na dół czerwone światło. No i od pieca robi się temperatura, dzięki temu on ma lepszą przestrzeń życiową, tak to nazwijmy. No i wtedy jest bardziej efektywny. Więc jeżeli chodzi o taki base building, nastawcie się, że początkowy na pewno etap gry to kilka godzin jesteście w basecampie, bo no bez tego ani rusz. Musicie na pewno się trochę rozbudować. I a propos, jak się rozbudowywać? Mamy tutaj coś takiego jak drzewko umiejętności, ale to nie są umiejętności naszego bohatera, to są umiejętności bardziej do krawcenia, tak to określimy. Tutaj sobie klikamy i to są drzewka, mamy 4 różne typy i tutaj sobie zjedziemy, mamy na przykład typ od budowania, czyli typowo konstrukcyjnie. Tutaj mamy logistyka, czyli bardziej zasoby. Tutaj mamy generator prądu, jakieś zbieranie wody, suszenie jedzenia, roślinki. Tutaj już mamy typowo crafting. No i infrastruktury, czyli narzędzia, które możemy tworzyć. Więc tak to mniej więcej wygląda. Do tego mamy Cradle. To później odblokujemy poprzez główne zadanie. To nam daje możliwość tak jakby bonusów do do naszej aktywnej dewiacji. To jest taki bonus do tego plecaka. Ok, moi drodzy, to jest tak, przepraszam, mniej więcej już jak wygląda sam początek, żebyście wiedzieli z czym się mierzyć. No to teraz przejdźmy już do tak typowo już jakiejś takiej rozgrywki. No mamy mapkę. Na tej mapce oczywiście mamy różne miejsca do odkrycia. Mamy wieże teleportacyjne, musimy je odkrywać. Ale tak, jeżeli chodzi o teleportację do naszej bazy, to jest ona darmowa, ale jest cooldown. Jak widzicie, ja mam jeszcze 2 minuty 30 sekund. Jeżeli odblokujemy sobie Teleportation Tower, to możemy się do niej teleportować, ale potrzebujemy Energy Link. Jak widzicie, tutaj ja mam prawie 16K, więc sporo, więc się nie muszę przejmować. I co tutaj odkrywamy? Mamy różne podstawowe rzeczy, jak sobie najedziemy na mapkę, no to pokazuje nam, jakie możemy w tym miejscu mniej więcej komponenty znaleźć. I oczywiście też mamy nagrody, jak widzicie mam 1 na 1 w tej chwili wykonane, a na przykład 1 na 2 jeszcze nie wykonane Find Weapon and Armor Crates. W każdym takim miejscu jest kilka rzeczy do znalezienia, warto sobie to czyścić, bo fajne rzeczy z tych skrzyń możemy znaleźć, jakieś blueprinty, czy od razu nawet broń, czy tam armor jakiś. Co jeżeli chodzi o dungeony? Dungeony odkrywamy poprzez otworzenie kotwicy Riftu. Mamy tutaj właśnie takie Rift Anchor, monolit. Musimy to odkryć na mapie i wtedy otwiera nam się możliwość pójścia do monolitu. Ja się tutaj teleportuję. Są oczywiście ekrany ładowania, gra nie jest taka szybciutka, więc trzeba poczekać troszeczkę, ale niezbyt długo, jeszcze dłużej jak 10-15 sekund nie czekałem, więc do zniesienia nawet. I teraz tak, jak już jestem przy teleporcie, to powiem wam jeszcze na temat koopa, jak to wygląda, bo tak, gra jest MMO, że mamy wszędzie dostęp graczy i oczywiście te terytoria. Ale co jeżeli chcemy sobie zagrać z kolegą, koleżanką, czy bratem, siostrą, nieważne. Musimy przede wszystkim stworzyć postać na tym samym serwerze, to jest wiadome, ale oprócz tego jeszcze serwer ma światy. I te światy możemy sobie zmienić właśnie przy Teleportation Tower. Jak kliknę G, to mam Switch to Another World, bo kwestia jest taka, że możemy się dodać do znajomych. Tak jak mamy User ID po lewej stronie na dole, widzicie moje User ID. I jak się dodamy do znajomych i dodamy się do party, to jak będziemy na innych światach, to będziemy się widzieć na mapie, będziemy widzieć swój status, ale no staniesz przede mną, to ja cię nie zobaczę. Więc musimy być na tym samym świecie, żeby móc razem, powiedzmy, nie wiem, wykonywać jakieś zadanie. Ok, to tyle tak pokrótce mniej więcej jak wygląda gra w koopie. Teraz pójdziemy sobie na szybko zrobić dungeon, pokażę wam jak to wygląda. Tu mamy dungeon. Tak jak mówię, on jest nieaktywny, jeżeli nie otworzycie tych kotwic kilku.
Tutaj też mamy takie pokoje przygotowawcze. Możemy sobie tu wejść. Tutaj mamy, jeżeli nie macie w swojej bazie benchów, to tutaj przy tym są takie podstawowe. Można sobie coś tam wykrafcić, jakieś ammo, czy cokolwiek. Dobra, i teraz tak, podchodzimy tutaj. Oczywiście można grać solo, można grać w grupie, nie ma znaczenia. Podchodzimy. Tutaj mamy nagrody. Level rekomendowany graczy. Nie sugerujcie się, to nie zawsze jest tak, bynajmniej na początku. Daję Enter i mam 5 sekund na potwierdzenie, więc potwierdzam i zaczynam wejście do dungeonu. Są też takie dungeony, które wymagają przejścia trochę głębiej i to są takie nie stricte z takim dużym bossem i tam musicie oczywiście podstawowych jakichś mobków pokonać i potem na końcu jakiś mniejszy boss. A to jest typowy taki, może nie raid, ale taki większy dungeon. Tutaj już mamy grubszego bossa, większą nagrodę za to. I teraz tym boss to jest właśnie ta dewiacja. To zmutowane coś przez ten gwiezdny pył. Tak, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to gra nie jest straszna ogólnie. No, chyba że was zombie gdzieś w jakimś ciemnym korytarzu zaatakuje, to co innego. Ale tak gra sama w sobie nie jest straszna, bardziej jest troszkę psychodeliczna, o tak bym to określił. Troszkę może tam bardziej psychozy się znajdzie. No i dobra, i mamy naszego tutaj bossa. Teraz tak, ja mam tego motylka, to moją dewiację, którą oswoiłem. Ja sobie ją mogę przysłać i ona mi będzie pomagać. Tylko ona ma ograniczoną moc. Jak ta moc się skończy, to on się chowa z powrotem. Rozwaliłem mu działko, mogę je podnieść. No i mogę z niego skorzystać. Tylko oczywiście akurat teraz on jest... no nie mogę go teraz atakować. Jest nietykalny w tej chwili. Akurat przy nim jest takie... Dwie fazy są, co 2 paski zdrowia. Ale on przyzywa takie coś. Rozwalam to. Jak to rozwalę, no to on tutaj wróci do mnie. Ja się podleczę. Może jeszcze trochę amunicji tu jest, to sobie wezmę. Gachi role są. Wszystko działa jak należy. I tak, mamy coś takiego, jak takie beczki możemy sobie też podnieść. Bo mamy taką rękawicę kinetyczną. Możemy z tego korzystać. To jest bardzo dobre przy lutowaniu. Bo jak chodzimy sobie po mieście i zbieramy ten cały skrap, to nie musimy do każdego skrapu podchodzić, pasek ładowania i że nam się zbiera. Tylko ta rękawica sprawia, że wszystko, co jest tak jakby w jakimś tam promieniu od nas i jak klikniemy na podniesienie, to wszystko się pozbiera. To jest bardzo, bardzo wygodne. Dobra, znowu nam się tu teleportuje. Jak widzicie, nie jest jakiś mega trudny. Ja co prawda już mam ten level troszeczkę już większy, ale nie jakiś specjalnie duży. Spokojnie sobie z nim poradzicie. Ale drzeryja, nie? Jak widzicie, są różne kolory mojego damage'a. Bo jest zwykły, jest critical damage, jest weak spot damage. Więc też warto trafiać, czasami są podświetlone miejsca na potworze, które są jako weak spot i wtedy mamy większy damage. Teraz tak, tam mamy wyjście, ale nie idziemy, zanim nie odbierzemy nagrody. Teraz mamy tak, mamy coś takiego jak Eliminate albo Control. I Eliminate, no to mamy mniejszy zysk. Jeżeli mamy Control, ale musimy mieć ten kontroler, co ja mam tam 47/1, wtedy mamy większy zysk. Więc ja sobie dam Control. No i nawet spoko, ładnie tu nam sypło. Mamy mody.
Mamy party, energy link, potrzebny do rozwoju i do teleportacji, no i mamy tutaj nawet jakąś broń. Także zbieram to i wychodzę sobie. Wychodzimy. I tak mniej więcej tu wygląda ten dungeon. Oczywiście mamy do tego główne zadania, poboczne zadania na mapie, które zbieramy od tam postronnych ludzi, bądź w miarę eksploracji natrafimy na coś, to się nam quest sam aktywuje. Ja się tu teleportnę do... No, tylko widzicie, nie mogę. Muszę podejść sobie do tej wieży. Właśnie to jest to, że do base campu możemy się teleportować z dowolnego miejsca, ale musimy być, musi być ten cooldown zachowany. A jeżeli chodzi o Teleportation Tower, to musimy być w pobliżu wieży. Nie musimy bezpośrednio z niej korzystać, tylko musimy być w jej pobliżu, żeby przez mapę aktywować szybki transport. Tak, mi już się tutaj chyba odblokowało. Nie, jeszcze nie. Jeszcze, a, widzicie, tu jest chyba ten okrąg i chyba dopiero wtedy. A, jeszcze nie. Dobra, to zróbmy tak. Niech będzie. Skorzystajmy z tego. Na pewno się da, bo testowałem, tylko odpowiednia odległość musi być. Tutaj teleportuję się do takiego ala mini miasteczka, gdzie mamy NPC-ów, gdzie możemy sobie tam coś pokupywać, zabrać zadania. I właśnie, jeżeli chodzi o zadania, to mamy coś takiego, jak mamy ten swój dzienniczek. Tu mamy te zadania, tu mamy główne, mamy poboczne. Mamy też zadania takie jak powiedzmy z jakiegoś, tak jak tutaj Survival Manual, to tutaj mamy takie podstawowe zadania, które warto na początku na nich się skupić, bo one nam pomogą zrozumieć rozgrywkę na samym początku. Jak crafcić, jak ulepszyć broń. To wszystko jest warto sobie tutaj po kolei zrobić, za co oczywiście dostajemy nagrodę, więc też przyspieszymy sobie trochę rozwój. Przepraszam. Do tego mamy jeszcze Battle Pass, co nam dochodzi. Oczywiście darmowy i płatny. Kto jak woli, oczywiście. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe jakieś taski. Możemy sobie coś kupić, jakieś skiny. Tutaj mamy jeszcze oczywiście do ładowania, ale to ja nie jestem za tym. Tu mamy jeszcze eventy dodatkowe, więc tu też jak wykonamy jakieś zadania, to zdobędziemy sobie na przykład tutaj skórkę. Więc jest tutaj na pewno co robić. Dodatkowo jeszcze mamy sezonowe takie weekly task. Tutaj u tego gościa. Ja sobie już zrobiłem. No i tutaj na przykład odblokuje się za niedługo, za, za niecałe 3 dni nam się odblokuje kolejny i będziemy mieć znowu 5 zadań do wykonania i oczywiście jakieś tam nagrody. To są zadania typu, nie wiem, zabij tam 50 zombie, postaw 10 konstrukcji, no coś tego typu, zetnij 100 drzew na tej zasadzie. Więc jest tutaj co robić, na pewno. Są tutaj no, aktywności, które na pewno nie pozwolą Wam się nudzić, bo jest tego sporo. Grindowanie broni, zbieranie surowców, rozbudowywanie bazy, więc sporo aktywności. Gra jest darmowa, tym bardziej, że warto ją przetestować za ten poziom kontentu, który tutaj mamy, ilość tego. Tak jak mówię, że zwróćcie na to, że ja pograłem może niecałe 10 godzin i odkryłem tylko tutaj i to jeszcze nie jest wszystko. A ile mamy tej mapy, także jest tutaj sporo, ale tak jak na początku wspomniałem, gra łączy kilka elementów i nastawcie się na to, że na samym początku sporo czasu, a nawet kilka godzin spędzicie w basecampie, żeby go rozbudować, bo bez tego ani rusz, żeby cokolwiek ruszyć dalej w głąb rozgrywki. No i moi drodzy, mam nadzieję, że parę informacji takich zachęcających do tej gry Wam przedstawiłem, jak to mniej więcej wygląda. Zachęcam Was do tego, żeby sobie spróbować. Jeżeli lubicie akcje, akcje tutaj znajdziecie. Lubicie survival, też to tutaj znajdziecie. Base building też jak najbardziej.
Jak ktoś lubi sobie dekorować swoją bazę, rozwijać wszystko, co się da. A i oczywiście, jak już mamy też, przepraszam, base building, no to możemy sobie odblokować też pojazdy. Ja na razie mam tylko motocykl. Później oczywiście możemy sobie odblokować jakiś samochód lepszy. Oczywiście możemy też odblokować możliwość rozwoju naszego pojazdu. Także jest sporo rzeczy, które tutaj nam ułatwiają rozgrywkę, więc no, co więcej, sami spróbujcie. Ja na tą chwilę zagrywam się już dość sporo w to i na pewno nie przestanę przez długi czas. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i trzymajcie do następnego. Hejka, cześć!